Eisteddai Keefer o flaen coeden tra'n gwisgo siaced ddu gyda'r hwd i fyny ac mae'n syllu'n ddwys. Felly, mae'n debyg fy modd i o'r dyfodol. Dwi'n cyrraedd yma ddegawdau ar eich chi. Ac roedd wedi bod yn troedio'r anolion eich traed ers hynny. Ydych chi'n meddwl mai dyma yw eich ffawd? Wnes i benderfyniad. Dwi'n dewis creu catref yma bynnag oedwig dwi ynddo. Dwi'n iawn. Ond nawr rwy'n gweld bod y dewisiadau rydych chi wedi gwneud wedi fy ngadael i heb ddewis o gwbl. Roedd yn rhaid i mi fyw fel hyn os oeddwn am oroesi pe bawn i eisiau dal i anadlu o'r iach. Beth allai ei dweud i wneud i chi ddeall? Edrychwch i fyny oddi ar eich sgrin a rawch orau i sgrolio. Gwrandewch! Chi'n glywed o? Dyna sŵn amser yn rhedeg allan. Yn 2022 ydych chi hyd yn oed wedi soelio beth sy'n newid o cwmpas. Mae amser yn rhedeg allan! Rhyngo chi a fi, mae'r haul wedi codi 1,010 o weithiau. Faint ohonyn nhw fyddwch chi o gwmpas i weld? Chi sydd i benderfynu ar y dyfodol. Byddwch yn ofalus.